Ruáingga báiyain, añárar cánti honíkka nái. Zebá Zamtoli kemor komándhar Solim asé, ibáre munafékor fuainde fáyar diyé bazaror mazé. Ó Ruáingga báiyain, e añárar komándhar ibállai bekkúne dui át tulí dua magi. Ar báiyain ókkol, e munafék gurúf ibáloi onotará zoldittú zoldi hamla lo. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó báiyain, ebbe no matilté mone hoó ni? Onorá hodún hotá tiri tuló diya, inor mazé hodún guccá aiyóre hotá hoói di diya. Onorá honó ende bála gorí hotá hoói de no. Onorá zedún niki rifúzir mazé muhájer boinno, toi muhájer boinno de kiyólla? Rifúzir mazé aiyóre inícarattú hána háibolla? Eé? Rifúzir mazé dhoór manúic kúlaibolla? Rifúzir mazé de asé ki nang hoó, fúkaça bonibolla? Kiyólla aiccó de? Tuáñrar ki hákikot ki? Yíanor mazé zao onorá. Yíanor mazé zailé zodi sóiyi imandar muúmen muttaki ódde óile usólor uore onorá aibáiyo, koumoré usólor uore banaibáiyo. Zodi tuáñra dánda goríbolla aiccó de óile, onorár dánda de házar uwa. Mara mari, haça haçi, dóra dóri, faça façi ziín asé, íin onorá dánda goródde. Hé hotálla mor báiyain ókkol, rifúzir mazé de boóut dhílla zimmadar ókkol tuáñra banaiyé buli hoóra. Toi tuáñrar zimmadaror ham ki? Koumor bodnami gorí, koumoré ikká ikká gorí óre baade asé íin duniyair mazé zanon, éen né? Tuáñra age zaiyóre racén fúta no faibá de duniyaittú. Tuáñra fítana bas héen hoiyóre de asé, duniyaiye de asé tuáñrare ki nang hoó, zahér gorí dibou. Begairot ókkol tuáñrare hoóidde. Koum de jahil ói giyé goi. Koumoré sóiyi goríbolla, usólor uore aníbolla, torika híyan eçé bana foredde. Hé? Tuáñrar ki ibá façe, uti uggúa fath bóle, iti uggúa fath bóle, íin kiyólla fath banodde? Hodu gasór mazé cém fuçíle, cém fuçíle gula no dóre. Cém hín báñdi fela foré engori engori óriya. Báñdi yó dóile, tóile hodu dóre de, tombus dóre de. Aziya edún fathir nam dóroddiya YouTube banai banai doiyusor fuain. Tuáñrattú fathi kiyólla lager? Añárttu fathi kiyólla lager? Añárar Arkanor zominor hók lagedde, rait lagedde. Tuáñrar eçé dánda goríbolla rifúzir mazé aitó hoiyé de no, aiccó de no. Tuáñra rifúzir mazé dánda goríbolla, besa kina goríbolla, kessú tiusini forar, kessú iníciyar sóri gorér, kessú fathi gorér, beggún dánda. Íin kiyólla goródde? Koumoré gorók gorí felibolla né? Begairot ókkol córom no lage? Rifúzir bodnam gorédde. Rifúzir mazé mara mari, dóra dóri, bodnam, tuáñrattú giyan no lage, tuáñra dhoór manúic hoddé no né? Ei zalem ókkol. Aziya fathi hoçé fathi tákito buli óro. E Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, mumin ókkolor jamaat uçá no foitto. 2012 mazé fathi hoçé gila? Rifúzir mazé 5 bosór, 2 bosór, 3 bosór foijjonto nizam mari aiccíl de, yá fathi hoçé gila? Sai hoó sai. Yá hodún fathir nam di diyóre tuáñra bík magibolla baár mulukor mazé eto bosór háiyo Ruáingga koumor holla bisi bisi óro. Híinoré rasta kiyólla banai dódde? Fathi zodi ódde óile, tuáñra rifúzir mazé honó fathi no dekíban. Fathi zodi ódde óile decór bútore golo, ham goró, tuáñrare fathi hoó zaibou de. Tuáñra falana fathi, dosana fathi, uite fathi, ite fathi, kiyólla bodnami goródde? Ruáingga koumoré ammóttu kiyólla besa kina cúru goródde? Hé? Fathi óile zendilla Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore tákiyore ham gorér, héndilla tuáñre fathi banagói. Tuáñra ehón rifúzir mazé fathir nam dóri farodde. Age zaiyóre Arkanor zominor mazé honó uggúa manúic fathir nam dóri no faribá. Fathir nam dóri no faribá. Tuáñra fathir nam dórodde hín Ruáingga koumor ducmon. Tuáñra de asé ki nam hoó, yiánoré ki gorí féladde? Mozak banaodde. Ekka ettór mutobar hamoré mozak banaodde. Bangladecór mazé fathir tathir nam dóri faredde, monsáye ze mone gorí faredde, kiyólla hoi faro né? Tará beggún ekottor óiyoré dec alok goijjé de tolla. Tuáñra yá dec alok goríbolla, decór hók loibolla ziín ham gorér, híinoré zodi mari félibolla zodi ham goródde óile, tuáñra dalal. Tuáñra Bormar dalal. Dalal ókkolor, tabbi ókkolor dalal. Tuáñra fathi hottá cíla de. Sá hoó sai. Iín cúri de félo. Tuáñrare singel didde. Ainda zaiyóre tuáñra janle fúda basi no faribá. Etolla fathi tathir nam no dóri, ziyán ham gorér, híyanor mazé beggún ek etminan óiyoré, hítaralla dua goró, héçe zaiyóre dakálo. Tuáñrattú fathi no lager añárattún. Arakan Rohingya Salvation Armyttú 52 guruf asé. Héçe zaiyóre gúliyóre ham goró goi. Yían hoiyúm de. Rifúzir mazé ar bodmaci no goríba, dahati no goríba, zulum no goríba ar. Iínor duara añárálla nuksan ór, Ruáingga koumolla nuksan ór, héen hoóidde. Fura koumor hók átiyar dorón. Mogor tuáñra de honó átiyar doródde iín honó hók loibálla no. Koumoré dhéngco goríbolla, hók no faibolla, rait no faibolla. Iín foicá loiliyóre abas dórodde, maródde, dórodde, iín en goródde na. Ar uggúa faça taça tuliyóre baade asé, iín hoóde Kiristan boinní de. Honódin ói no fare iín. Ruáingga koumor Kiristan no óibo iín. Ruáingga koum Kiristan no. Iín foicálla en goródde. Foicár Kiristan. Ziín Amerika, Amerika uikká moikká giyé, iín beggún de aibó. Uggúa fúta no táibo iín. Imandar ola ziín asé, iín uggúa fúta no táibo éçe. Tuáñra koumoré Kiristan banor, koumoré Yohúdi banor, koumoré hotó dhílla gorór. Besakina gorór dúha dibolla. Kiyólla héen goródde Allar waste iín ekká cúri de félo. Onorá zimmadar hoódde no né? Rifúzir mazé ziín mazí boinno, héçe hodún ar hodún a sófar goradde, hotó dhílla goillá no né? Híin hoçé yá tuáñra? Héi, ar hodún laldari maldari waz gorédde bóle, koumoré waz gorédde, Bormá hotá yó hoó. Sudir munafekor fuain. Koumoré sóiyi gorédde né náki de asé ki nam hoó, koumoré jahannamot loi zaibolla soódde. Tuáñrar ham iín no to. Ze zeddúr zai, zeddúrottu zaiyóre, lori doriyóre decór hók lon, rait lon. Eçé añáráttu fathi goríbolla honó dorkar nái. Bangladecór hókumotoré zanai do. Rifúzir mazé, Bangladecór mazé Ruáinggar nam dóri honó fathir nam dóredde óile, iínoré hótom gorí félo. Iínoré hótom gorí félo. Iín baár mulukor dalal ókkolóre fathir nam diyóre magibar ekkán sistem banai didde. Aijja 75 bosór foijjonto baár mulukor mazé bisi bisi, holla bisi bisi, Ruáinggar nam dóri dóri, Ruáinggar nam dóri de asé, fura duniyai de asé, modot goré. Oçé uggúa fathi asé buli hoiyóre de asé ki nam hoó, baár mulukor mazé maibar ekkán rasta banai didde. Hétolla iínoré thík gorón, uzu gorón, iín tuáñra rifúzir bútore tuáñrar hók yían. Tuáñra zodi rait loibolla, hók loibolla zodi ham goródde óile, tuáñrattú héçe zaa foredde. Iínoré thík gora foredde. Onoráttu siyasot gora no foredde, duniyai siyasot gora no foredde. Tuáñra rifúzi thík gora foredde tuáñrattú. Jahel koumoré insán bana foredde. Háiwan boni giyé de iínoré insán bana foredde. Kiyólla héen goródde? Kiyólla dalali goródde? Hé? Kiyólla duha dódde? Kiyólla besakina goródde? Ar YouTube biyari ókkol, tuáñra sóiyi ói zogói. Zeéne nabar nodibá. Tuáñrare YouTube banaibálla honíkka no hoó. Aiyó nozane, baiyó nozane. Hé? Foisá loi loi óre abas dedde. Suddigga suddir munafekor fuain ókkol, dalalor fuain ókkol. Ezzone basi no faribá. Ar hodún asé uá? Maiyafuain nasadde, maiyafuaindóre morotfuaindóre maiyafuain banaiyóre nasadde hodún asé? E goru sudar fuaindóre hone YouTube banadde híin saiyóre, híinore lekílo. Híin manúic har fua, har fua no, híinore lekílo. YouTube ma ziín tulí diyé nas gan oicá moicá, híin lamai félibálla tarare hoói do. Zodi lamai no féladde óile, hítarare sobse foila age sáñza hítarare di za foribó. Suddir goru suda ókkol, bolotor fuain ókkol. Fura Ruáingar bodnam ókkol tuáñra rifuzittú neerai dódde. Hé? Macállah. Bála manúic, dhoóñr manúic, Ruáinga hókumot goróiya, Ruáingare dasi ki nang hoó, hé? Sóiyor uore anóiya, hé? Suddigga suddir naforman ókkol, suddir biyari ókkol. Zodi héndilla rifuzir mazé zodi koumore sóiyi gorí no farodde óile, héçe lidaror nam dórodde, híinore hótom gorí félo. Suddir damic ókkol, dalal ókkol, tabbi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.